Notre leçon cet après-midi, c'est sur le train des cigales. Our lesson this afternoon is on the noise of the cicadas. Si tu écoutes, if you listen, tu peux attendre le train que les cigales fait. If you can hear the noise that the cicadas make. Je pense qu'il y en a plusieurs de les cigales dans les arbres en arrière de moi. I guess that they have quite a few cicadas in the trees behind me. Ça, c'est notre leçon cet après-midi. Le train de cigales. Our lesson this afternoon, the noise of the cicadas.